Cyfaill nid gelyn, cofnodi hanesion 1. Cefnogi cofnodi ystyrlon sy'n canolbwyntio ar ganlyniadau mewn gofal cymdeithasol. Cofnodi hanesion 1. Stori Fran. Roedd yn air pur, wir i chi. Dyma un o 2 fideo yn adrodd stori bersonol yn ein cyfres i gefnogi'r adnodd ysgrifenedig Cyfaill nid gelyn. Cafodd yr adnodd ei greu i gefnogi cofnodi ystyrlon sy'n canolbwyntio ar ganlyniadau. Dyma stori Fran. Roedd yn air pur, wir i chi. Mae stori Fran yn cefnogi'r egwyddor o gofnodi ystyrlon sy'n canolbwyntio ar ganlyniadau o'r cryd i'r bedd. Mae Fran yn dweud wrthym am gael mynediad at ei gofnodion fel oedolyn wedi cael ei fabwysiadu fel baban. Bu i Fran byth cwrdd o'i rhieni genedigol. Bu'n byw mewn cartref Benados i blant am flynyddoedd cyntaf ei fywyd. Mae ganddo atgofion anodd o'r cyfnod o hyd. Cafodd Fran ei feithi gan gwbl aeth ymlaen i'w fabwysiadu yn 16 oed. Ni edrychodd am ei rhieni genedigol am nad oedd eisiau peri gofid i'w deulu newydd. Yn ddiweddarach, gadawodd Fran gartref, priodi a chael plant ei hun. Yn ei 30au, penderfynodd edrych ar gofnodion ei geni. Felly, fe wnaeth apwyntiad gyda Benados i gael gweld ei ffeil. Dywedodd Fran wrthym fod darllen ei ffeil yn brofiad anhygoel. Roedd 3 pheth yn sefyll allan i Fran. Y peth cyntaf oedd bod ei fam enedigol yn gwybod pob manylun o'r hyn a ddigwyddodd iddo, am fod y gweithwyr cymdeithasol wedi cofnodi'r cyfan. Roedd llawer o bethau wedi digwydd iddo. Roedd wedi bod mewn helynt gyda'r heddlu ac un tro wedi cael ei drwanu. Roedd yn golygu llawer i Fran bod ei fam yn gwybod am ei fywyd. Mae Fran yn disgrifio ei hun fel arlunydd eitha parchus. Mae'n peintio timau Formula 1. Yr ail beth safodd allan i Fran oedd bod ei fam yn arlunydd gwych. Roedd yn llawn cyffro i ddarganfod hynny a theimlo bod cysylltiad rhyngddyn nhw. Y trydydd peth safodd allan i Fran oedd, am y tro cyntaf, gwelodd lun ohono ei hun yn fabi. Roedd yn ei atgoffa o'i fab yn fabi a gwall steil Mohican. Roedd Fran yn ddiolchgar i'r gweithiwr cymdeithasol a gymerodd amser i gofnodi'r wybodaeth. Llanwodd ambell fwlch iddo, a dwedodd, roedd yn air pur, wir i chi.